Rai gaw, nambat langai hku na gaw, ndai gaw e, mi na ndai ngu, anhte gaw ndai hpe e, bai nhtang na, ninghkap shingla e, ninghkap shingla ai, ndai ni hpe e, anhte hpe e, yawm shangun kau ai lam ni kaw na me e, grau nna me e, tsaw jat wa maga de, n-gun atsam lu wa na maga de, jaw ang ai de du na matu, hpa hpe e, madung galaw na, ngu ga, nambat langai gaw anhte gaw, dai ni mahkra manang ni e mi la yu ai, anhte hpe yu na pawt wa chye ai ni, manawn masha myit rawng wa chye ai ni, anhte hpe e, n-gun n jaw sha, n-gun shayaw de du mat wa chye, ndai lam mahkra gaw, nambat langai gaw anhte gaw hpa hte, ndai awai la na hpa hte n-gun la ta, akyu hpyi hte n-gun la na, ndai daw kaji 4 kaw e bai yu ga e. Anhte a Karai Kasang e, madat mara u, anhte aroi arip dum nga ga ai, shanhte a shatan nhkang ga, shanhte a ntsa e nhtang dat u ga, bawng dung ai mung hta shanhte kashun kashe hkrum u ga. Ndai gaw e, anhte gaw akyu hpyi ai. Dai gaw, ndai gaw, dai gaw, kaya ndai gaw, lami, ndai ga shaka nnan hte e, lwi shai zawn nga e, ndai gaw ya, ga shaka dingsa gaw, ndai gaw, Nehemia gaw e, anhte hpe galaw lam mahkra gaw shanhte kaw bai du ga, Karai Kasang e na rit anhte akyu hpyi ga, dai hku rai, rai timung, ga shaka ningnan kaw rang Mahte daw kaba 5, 44 kaw rang gara hku bai, tsun a ta? Hpyen wa hpe tsawra u, bai rai sai law. Hpyen wa hpe tsawra u, hpyen wa hpe akyu hpyi yang. Dai gaw, ndai kaw e, anhte gaw gara hku bai chye na la. Shinggyim masha shada da ya hpyen ai, nang gaw kahpu kaw na hpyen ai, shinggyim masha myi hku na yu na, nang hpe e, dai kaning re ai wa hpe rim tinang gaw, tsawra myit madun na. Rai timung, shi hpe e shingdu kaw na, ndai hkang nga ai, control galaw nga ai, ndai n hkru n kaja, n hkru n kaja ai nat Satan hpe anhte gaw n ju n dawng ai rai nga ai. Dai hpe n shaden ai rai nga ai. Dai gaw she shi a shangun hkrum ai, lang hkrum ai masha ni katut sha re ai. Hpyen ngu hpe anhte gaw gasat ai ngu hta gaw, anhte gaw shinggyim masha hku na gaw, shinggyim masha shada da dai hpe gasat ai n re, shi a shingdu kaw na mu mada lu ai, shi hpe pawt up hkang nga ai, shi hpe ren nga ai wa hpe gasat ai. Ndai hku na, ndai gaw anhte ni chye na la ra nga re, ndai gaw dai madung e, dai gaw, na hpyen wa hpe tsawra nga na, ndai wa tsun ai ga hku na hpyen sa wa hte tsawra la na, dai hku wa n re le ye. Ya hkring wa dan nga na hpyen wa hpe, shi hpe e shingdu kaw na control galaw nga wa hpe anhte gasat ai re, ndai hpe mahtang anhte tsun ga, dai gaw anhte akyu hpyi ai hte, akyu hpyi ai hte, akyu hpyi ai hte ndai hpe e, awng dang kau na, mi na tinang hpe n ju n dawng wa hpe mung anhte akyu hpyi ai rai sa, shi hku na shinggyim myit hku na n ju n dawng ai manawn ai lam byin ai rai timung, Karai Kasang e shi kaw n rai na re, shi hpe e shingdu kaw hkang nga, n hkru n kaja wa rai na re, dai majaw gaw ndai kaw na lawt lu na matu, dai wa a matu mung akyu hpyi, tinang mung tinang dai kaw na lawt lu na matu e, lawt wa na matu akyu hpyi e, ndai hku rai na re, ngu akyu hpyi hku na me e, anhte gaw dai hpe e bai awai la na, bai sharawt shajaw la na, tinang a makam masham asak hkrung lam hte bai shading sharai la na, ndai gaw ahkyak dik re. Dai hta e, nambat lahkawng hta baw bai nga ga nga, tinang galaw ai mi na lam ni yawng hpe e, lawt lawt lai mat wa lu na majaw, tinang galaw nga ai hpe e, tsaw sha ting ting rai na me e, dai kaw e, n-gun atsam mahkra dat na galaw na, ndai kaw e tsun da nga. Dai gaw, ndai kaw tsun ai, rai timung, anhte gaw mare dinghku hpe baw da ga ai, mung masha ni shakut sharang nga ma ai, nga ai majaw, mare grup yin dinghku matut nna tsaw de ka-ang hkawng du hkra ngut ngut wa sai. Daw kaji 4 hta, kaning re ai rai timung, dai kaw e, mare masha ni shakut sharang nga ai majaw, tinang a galaw ai magam bungli, tinang a sa wa hkrum ai, yaw ai yak ai bai nga ai. Dai kaw shakut sharang ai hte galaw ai. Anhte masha n law ai, n byin ai rai timung, anhte masha ni shakut sharang let galaw ai majaw, hka-ang hkup di ngut sai, Yeremia tsun ai. Anhte a dinghku gaw de ai lam, hka-ang hkup di ngut mat wa sai. Rai gaw, hpang de htinglut na hkum myit, hka-ang hkup di naw gaw ngut mat wa sai. Shakut ai, dai kaw e sa mat wa. Rai gaw, ndai gaw anhte hpe mung, anhte mung ndai kaw e sharin na na lam gaw, anhte a sa nga ai, galaw nga ai lam, Karai Kasang gaw akyu hpyi na mi na sa nga. Jaw ai, n jaw ai ngu gaw, Karai Kasang e nang hpe e machye machyang jaw ya nna nang jaw ai ngu na mu nna nang akyu hpyi na galaw sai yang, dai hpe e nang, Karai Kasang e mi gaw jaw dum wa, ya gaw shut wa sai law ngu dai hpe, shakut sharang let kaja nan sa lama mi bandung du hkra, mi na nang dai hka-ang hkup pyi ngut sai gaw, nanhte n jaw ai hkum sa tsun n naw, anhte gaw de gaw. Dai hte maren anhte a prat hkum lam, ndai ram pyi du sai gaw, ndai gaw n jaw hku galoi hkum sawn, n htup ai hku i, manu hku hkum sawn, ndai ram pyi rai mat wa sai. Htup manu majaw, jaw majaw, anhte ndai ram du hkra rai mat wa sai. Dai gaw, ndai hpe tup nna shakut sharang na, anhte gaw gap mat wa na, ndai gaw anhte ni, Yeremia gaw shi a amyu sha ni hpe n-gun jaw ai, ndai hpe anhte bai dum ra nga re. Yang gaw, langai mi gaw hpa baw bai re ta, nga jang, shanhte a mi sa na hte e, dai zawn re shakut mat wa ai hta e, akyu hpyi nna, akyu hpyi ngut jang, zim sha e nga ai, nga na n tsun nga ai gaw. Sha shi mare masha ni hpe, maja u, mi sha tsun e, hka shin ai wa pyi naw gaw ri nhtu lang dat shi ai nga. Dai gaw tsun mayu gaw, tinang galaw ai, galaw timung, tinang gaw hpyen sa wa na wa hpe naw yu maja nga, aru ya ndai wa galoi ten hpyen sa wa na. Yaw, ndai gaw langai mi ngai myit dum ai, anhte tara, Waimaw hkran maga de, shanhte rai, majan hpang wa sha laban shani hpang ai na, yang dai yawng na mare masha ni hpe tsun ai hku rai nga ai, shanhte bai, ndai, shanhte yen ni e shanhte sa shut ai bai, nhpang asak katut jang she, to ya nanhte ni gaw laban shani yawng me na anhte hpe bai nhpang asak hpa baw de, nanhte laban shani gaw, nawku ku nga ra rai nga le, nawku ku nga ra wa, kaning rai nna me anhte hpe bai nhpang asak ai, dang na, dang na mare masha ni hpe, ndai hkan daru na she, dai gaw hkan jahkrit ai nga, dai hku nga na dai, ngai mare ning malap sai, dan nga anhte manang wa sa wa, dan nga su, anhte yawng nanhte Hkristan re wa, dai wa hpang e bai shanhte bai myit yu na, oh, anhte ndai ni laban shani majan anhte hpe htim sat sat ye wa, anhte ndai tsawm sha e yawng zim sha hpa, kyin tsawng ai pyi n nga hka le ye, yawng hka ni tsawm zim de ngai mi nawku nga, shanhte wa dai hku mi sawn ai kun gaw ye, nawku yawng, nawku ku nga zim rai na hku di nga gaw, nga nga grup di sa maga kau mayu mi re n chye ai le ye. Dai gaw, ndai gaw e, Nehemia mung shi tsun nga e, ndai ni ya anhte hpe e, kung-fu shachyaw nga jan hta e, sa sharun kau ya na, hkyen nga mai, myit na Sanbalat de, shi a salu sala ni, sa gasat ai, sa bai sa jahten kau na tsang, dai majaw, galoi mung maja, akyu hpyi ai, galaw ai, maja let sa hkraw let, ndai gaw, dai nga e, shi tsun ai gaw, anhte galoi mung maja nga ai mi, tinang a hpyen sa wa na mi, mi kaw e yu nga, galoi mung sin nga, yu nga, ndai mung anhte hta e ahkyak nga ai, nga na ndai gaw e tsun nga hku re, Nehemia shadum ai, ndai gaw dai ni anhte mung mai dum nga re. Dai hta e mi sha mung nang gaw e chyi sai, ndai gaw e, gaw dai hta e Madu kaw e myit maju jung let e anhte ni galaw mat wa na, ndai hku, Nehemia gaw shi a amyu masha ni hpe, Israela masha ni hpe tsun ai. Dai shaloi jang she, dai shaloi jang she, dai shaloi jang she, anhte gaw, anhte a yaw shatawng shada, myit yaw shatawng shada hta sha n-ga na me, anhte a hkawm sa wa na lam, shawng lam, mahkra hta e, anhte gaw awng dang ai lu la na, nang gaw e, dai Nehemia gaw, ndai gaw anhte a dinghku hpe lu shangut shakre la na re, dai hte maren sha Karai Kasang a shanu na ndai Yerusalem Htingnu hpe mung anhte bai gaw gap lu na. Rai gaw ya dai ni ndai hpe bai yu mat wa shaloi anhte e, bai myit yu, myit yu, myit yu, ndai hpe bai yu ma, dai ni na ten hta, yawng ndai hpe bai yu shaloi gaw, shaman chyeju, ndai gaw, san na gaw, Karai Kasang a shaman chyeju lu, Karai Kasang a shaman chyeju lu na matu, lama mi, anhte gaw lama mi, ndai yak ai lam lama mi tawt ai lam, dai gaw ga shadawn tsun ga yang matu e, ya ga shadawn, anhte grai manu dan ai, kanau iPhone grai hkrit tsa ai, iPhone langai hpe shagun dat ai ngu ga. Dai shaloi gaw, anhte gaw atsawm sha packing galaw ra e, atsawm sha packing galaw ra. Packing galaw ai wa, anya re hte n mai galaw nga, ja ja hta hpat. re ai, ndai box de e, mai sau rai yang mai sau, hpri rai yang hpri, box jat jat ai hte makai na ya shagun dat. Lu la wa gaw kalang ta nan maw na pa se nga na jaw ai shaloi, ai hpung kata na n shaw jaw nga, pa se nawng maw nga jaw ai. Pa se dai hpe she hpyan, hpyan ja ai yawng, hpyan kau na kata na dai, ai hpung dai grai hkrak ai lu ai. Yang gaw anhte ndai hpe e, ga shangun chyawm gaw, anhte Karai Kasang kaw na shaman chyeju lama mi lu ai. Grai ga shangun na sut su ai chyeju, sut su ai chyeju nga na ni, ni na jaw, maw nga na gumhpraw hkrai byin n jaw le. Dai ni jang gaw ja tawng rawng ai maw nga na hpyi hpyi majaw jaw sai, nga na byin, dai gun n jaw. Yang gaw, ndai kaw e, shi a ja gumhpraw mahkawng tawn da ai, myit shakut yang lu ai seng, ga shangun na e, shat seng kun, lusha seng kun, dai ni jang mung lama mi, ndai truck gawt ai kun, dabaw le, lamyu gaw, ndai bungli lama ma, tinang hpyi ai, dai tup hkrak, shinglet jan hkra Karai Kasang dai kaw e, makai nna tinang hpe amu hku na jaw dat ai, tinang hpe e, maw, ndai gaw, nang na yaw, nga jaw dat ai, tinang dai gaw hpyan la na, n hpyan nna, n kam hpyan na nga jang, Karai Kasang a gara wa ta, ya sa di, la ma na tinang hpe, iPhone shagun ya, shagun ya hpe hpung sat sat, lawan na nang iPhone shagun ya nga, hkrai iPhone n du nga le, tau gaw pa se hte sawng sa re mahkap le, tau tinang a du, hpyan la n ta ma ni, hpyan la na naw ra, n hpyan la yang dai n du le, kanang na n du shi nga le, sat tik tik, hpang e, shagun ai wa mahtang n du da, na post gaw bai hkalim la mat wa mai le, Karai Kasang ma anhte dai hte maren le, jaw ai yawng gaw, lama ma hte makai dat da, maw, dai gaw shinggan mu chyam yu le, makai dat da, maw, nga na grai nga le, tinang a n-gun atsam, Karai Kasang gaw lama ma hpe yang, n-gun atsam, dai kaw e dat ai lam, lawm ra nga ai, ngu na ndai kaw e mu mada lu. Hpa majaw nga ndai Nehemia hte shi a ndai amyu sha ni, Israela masha, dinghku gaw de gaw hkrit sha n rai nga, ya ga yawng, dai mahkawng ai, mahkawng ai yawng mi na hten mat wa sai ni hpe, Karai Kasang gaw n-gun atsam jaw ai, ahkaw ahkang jaw sai, ra lam mahkra hpe mung jaw ya sai, shanhte galaw la na, dai kaw e akyu hta hpyi nga nga, manang ni hpe hku mung, tinang nan tinang shakut ya i, rai gaw, ya ndai kaw e bai, dai ni na aten hta gaw, anhte a shinggyim masha re ai majaw e, anhte gaw shinggyim myit re ai majaw, hpa mung yu ai, myit ai, galaw ai, shut ai lam chyawm gaw law law rai sai e. Dai hta e, anhte gaw ndai Karai Kasang hte machyi shawn lu na matu, anhte gaw yubak mara tawngban ai, ngu nna, yubak mara tawngban ai, dai 1 Yawhan daw ba 1 kaji 9, ndai kaw e bai yu ga, anhte gaw, anhte a yubak mara hpe galoi mung dingyang, anhte gaw hpyi nem tawngban, hpyi nem tawngban, dingyang, hpyi nem tawngban nga ai, dai hta e, langai mi anhte ndai kaw e bai myit yubak mara ngu hta e, dai ni na ten hta grau, ga shaka dingsa hte ningnan na ndai hpe bai yu ai, ga shaka dingsa hta gaw, Mawshe a jep ai tara 20 hpe anhte jaw mada ai. Sha rai hkum lagu, sha num hkum shaw, yawng, yawng, dai gaw, ga shaka dingsa ten hta bai rai jang gaw, tinang nan tatut, dai gaw sa galaw ai. Shut kau ai, dai rai jang, okay, tinang shut sai. Aw re, ngai shut sai, ngai ndai kabu kau sai, ngai ndai la kau sai, ngai masha ndau hpe ngan nan sat kau sai. Yang gaw, tinang gaw, dai gaw e, shut sai. Yang gaw, ga shaka dingsa hta gaw rai sa. Tinang n galaw na, i nta nga na, ndai sikku yin na, hpa n ra le, tinang nan n galaw. Rai timung, ga shaka nnan kaw bai rai jang gaw, Yesu gaw, myit kaw na nan nang sawn shut ai hte nan dai gaw shut sai ga le, dai bai rai sai. Ga sawn tinang dung nga ning yu, mawdaw ai, ai, mawdaw ga law, ngai na hte shai nga law, ga lu yang gaw law, nga hte nan myit, tinang gaw shut sai ga rai sai, manawn masham sai. Wui, tara wa, ndai kalang lang hkang yu, tinang nta de bai yu, masha ni nta de bai yu, tinang sha bai yu, sha na sha bai yu, ra lam sha bi zet yang gaw nye sha, myit kaw na, tinang tatut n re, Myit kaw na nan, Yesu tsun ai myit kaw na dai nan shut ai hte gaw, ngut sai. Nang nan nan tawt lai na rai sai. Rai gaw, ndai hpe bai yu dat jaw, ni ndai, anhte gaw kalang lang gaw ndai yubak mara majaw byin pru wa ai lam ni hpe mahtang anhte gaw ndai yubak hku na sawn nawn kau ai ten ni law law re ai, law law re. Ga shana ndai Shakawn Kungdawn 115 ya, dai kaw e, hkawhkam ndai Dawi a lam hpe e bai yubak a jang, ndai gaw Dawi a ndai shi shi Bathsheba hpe e shut ai shaloi e shi Karai Kasang hpe tawngban ai, kanu nga ne? Nga, nga, dai nga. Bathsheba hpe shut ai shaloi shi tawngban ai lam hta e, shi gaw, dai kaw e, ngai gaw Bathsheba hpe sa shut kau sai law, Karai Kasang e nga na, lungshaw kau sai law, nga na shi gaw n pyi lu, ga hku yaw. Nu wa hkritung kaw na yubak hte shangai wa, ngai wa, yubak mara a majaw, ndai galaw shut kau sai. Dai gaw nga. Anhte gaw yubak hte shangai wa, dai majaw gaw, ndai gaw, ashe tsun ga ai gaw, ndai gaw, ndai, ya anhte ni galoi mung ayan na, ndai yubak mara hpyi nem tawngban ngu ga le, shaman chyalu lu na majaw tawngban, dai gaw anhte, ndai result of sins rai nga, result rai nga. Ga shadawn, sanpoi hpyi ai, awng tsin pru, awng ai n awng ai sa yu na, anhte gaw dawdan ai, e, Karai Kasang e, ngai n awng sai law, hpa majaw nang n sha-awng ai. Ni htaw nnan kaw na ndai study galaw ai laika hti e n hti, dai de gaw anhte gaw n gawn sai re ai, dai de gaw n yu sai. Masha ni pyi awng ai, ngai gaw n awng nga ai, masha kasha awng ai, nye kasha n awng nga ai, ndai result hpe nhtang gaw yu ai. Anhte gaw yubak shinggyim masha re majaw gaw, yubak galaw mat wa, yubak a majaw anhte gaw n myit ging ai myit ai, n tsun ging ai tsun ai, n galaw ging ai myit ai. Anhte gaw dai galaw ngut ai hpang hte dai hpe she, e, ngai shut sai yubak re law, n rai nga, mi original ndai tinang na e hpyi dun yubak dai gaw, anhte gaw shinggyim masha rai nme, Karai Kasang, Karai Kasang e yubak mara hte shangai wa ngai re majaw, ndai hku shut sai, dai hku rai nga, anhte gaw, yubak mara nu wa hkritung kaw na lu nna, shangai wa majaw, ndai bungli galaw shut kau sai, n myit ging ai myit kau sai, n tsun ging ai tsun kau sai, n sha ging ai sha kau sai, Karai Kasang e mara raw ya re, dai hku rai na hku rai nga, dai shaloi she e, dai shaloi she Karai Kasang gaw, hkawhkam Dawi hpe tsun ai, aw, e rai sa, nang dai hku kyu hpyi majaw na yubak na hku law kau ya na, anhte a chyeju hkam la na hkrunlam hta e, ndai anhte mara hpyi nem lam e, ndai process gaw anhte kalang bai myit yu na lam, dinglik yu na lam e, dai gaw ndai mi na, shanhte a, ndai Nehemia shi a amyu sha ni hpe e n-gun jaw ai shakut shaja ai lam hpe hkan nna, ndai kaw e, bai shachyaw ai e, ndai anhte hkringhtawng hpe bai lagaw mat wa na hta e, anhte a makam masham hku na nga jang, chyeju hkam la na matu gaw ndai ni ra ai. Dai hta grau nna, langai mi bai, anhte myit mai gaw, Yawhan daw kaba 6, kaji 8 hte 7 kaw e, anhte mu lu ai, 7 hte 8, 8 hte 9 kaw, hpabaw nga ta, hpabaw sa nga ta, ndai gaw anhte mi moi kaw na na nga sai, Sunday school gat kaw na na nga ai lam e, Yesu gaw masha 5000 hpe e, jaw lu jaw sha ai lam e, dai yang gaw, ya ndai hpe e, bai kalang bai tsun ai myit yu hpa lam gaw, ga shadawn na, dai ma dai wa, Yesu dai tara sa hkraw ai shaloi, nanhte chyi mi hti ga e. Yawhan 6. Shaloi shi a sape ni hta na Simun Petru a kanu Andru gaw mapyaw mukawng manga hte nga lahkawng lu ai la kasha ma langai mi nang e nga nga ai, rai timung, nde wa law ai masha ni a matu gaw kanang dang law na rai ta, ngu nna tsun dan ai. Mapyaw mukawng manga hte nga lahkawng lu ai lasha ma langai mi nang e nga nga ai. Dai wa anhte a ya na mu nga. Rai gaw ya, ndai gaw e, langai mi anhte bai myit na matu gaw, anhte a asak hkrung lam, anhte a nga hta e, mi na zawn e, na me e, bunghku shachyaw hta, tinang a asak hkrung lam hta e, shachyaw sa mat wa hta e, anhte gaw right person at the right time, ndai gaw asak hkrup re ai. Right place, right time, right person. Ndai gaw anhte a ahkyak. Tinang gaw right person re ai, at the wrong time gaw la ma sa hkrung yang gaw, ra ngu ai. Right person re ai, right time re ai, rai timung wrong place bai rai taw, ngu mu chye, shara n jaw gaw. Dai majaw anhte gaw right person, right time, at the right place. Dai gaw anhte shadu e ndai hpe shakut mat wa, nang gaw e, tinang a asak hkrung lam a matu, tinang a kaning hku a matu, tinang a buga a matu, tinang a jinghku jingyu, amyu sha a matu nga na, grai rai na me e, ndai gaw gap sharawt na, shakut shaja na nga na myit na, anhte hpunau ni, ndaram mi, ndai de hku sa gaw, ndai gaw, right, nanhte yawng mung right person rai na sai, ngu ga ma le e. Right person, right time mung rai na sai, right place mung rai na sai, ngu ga ma e. Ndai zawn re, ndai gaw, grai nan, anhte a matu grai ahkyak ai. Ga shadawn na, yawna ndai Yesu mungga hkawm ai mahtang, ma sha ndai wa, dai de e, the lunch box dai, gun na n sa yang mung, dai mung, ndai, shi a Karai Kasang a yaw shada lam, hpa n dan du mat ai nga. Shi tang hte, Yesu Hkristu shi gaw Karai Kasang a kasha re ai nna dan dawng hkra, masha yawng hpe e lamik kumla dan dawng hkra shi madun na, kamsham wa na matu galaw lam hta, shi a sasana lam hta, yawng dingbai dingna ding ai. Dai gaw, anhte mung, dai hte masai, dai gaw e langai mi, tinang gaw myit ai gaw, right time, right place, ndai right person ni rai timung, anhte a, ndai, English gaw saw ga nme, availability de e, available byin ai. Anhte wa mahtang, nau wa, ndai, tinang a Hkristan wenyi makam masham asak hkrung lam a matu nau wa, kyin mat yang mung gaw, n jaw mat na kun ngu e, ndai gaw e, lu sawn ai le e, ndai gaw anhte hpe sawn shangun ai e, availability. Tinang gaw kaja nan sha Karai Kasang e tawn nna, Karai Kasang e shangun nna, right person byin shangun ai, right place hta e tawn ai, right time hta e tawn ya, rai timung, tinang wa mahtang nau wa kyin na me ndai, shi a matu available byin hta n nga jang mung gaw, anhte a matu Karai Kasang a hpung shingkang shadan sharawng na matu, anhte a asak hkrung lam hku na me e, Karai Kasang a hpung shingkang shadan sharawng na matu, anhte hpe e jai lang ai hta e ning ra mat na kun, ndai mung anhte ni gaw, ni na jan hta e, grai myit yu hpa lam kaba langai mi re ngu na ndai hpe e, mi na hte lakap na e, right person wa, right time at the right place, gaw e, rai na mi, Karai Kasang a matu mung anhte gaw available byin ai, anhte dai mung ahkyak nga ai, ngu na ndai gaw mi na hte lakap na bai, yu, myit dum shangun yu hku re. Dai hta e, langai mi, matut na bai ndai hte e, matut na bai dan hta e, anhte gaw dai ni na jan hta gaw, mi na zawn re na grai ngan re gaw gap sharawt ga, na grai ngan re na rawt di na, n-gun mi alu ngan re na mi sharawt re timung, lawm lawm dai ni na jan hta e, feeling hte asak hkrung ai law mat wa e, tinang a myit feeling hta e, machyu mat wa ai. Anhte a Hkristan hpunau ni law law rai mat wa ai. Mut n sa jang hpang rau e, feeling n nga jang, myit yu, myit hta e, atsawm sha kap nga, ni gaw mood out law nga, nawku dinghpring n sa mat ai e. Na mood n nga law nga, hpa mahkawn mung n kap hkawn mat ai. Rai gaw, ndai gaw anhte na matu hkrit tsang hpa kaba rai sa, manang ni bai law, baw gap ga law, bai law, yaw ga law nga sai, ndai ngut n sa, feeling, feeling hta hkan mat wa. Dai gaw, hpa baw hpe bai myit dum ra na ta nga yang, dai gaw, ndai, dai zawn re jang, gara hku byin wa na, ndai Ninghpawt Ninghpang, daw kaba 18 kaji 23 hte e, 33 laban gaw e, anhte ni mu na re. Daw 18, Ninghpawt Ninghpang 18 hta, 18, daw kaji 23 hte e, 33 laban gaw hpa baw e, Sodom mare hpe jahten ai. Sodom mare hpe jahten ai lam tsun ai gaw, kaji mi hti ga e. Shaloi Abraham gaw sit sa nna, dinghpring ai ni hte n shawk ai ni hte rau, gaja wa nang jahten kau na wu ni? Dai mare hta e dinghpring ai masha 50 nga na nsen, dai rai yang, dai dinghpring ai masha 50 a majaw, dai mare hpe matsan dum ai hte n jahten ai n da lu n ni? Dinghpring ai ni hpe n shawk ai ni hte rau sak kau na hte, dinghpring ai ni hpe n shawk ai ni e zawn jahkrum na gaw, nang hte tsan nga u ga, rai sa, dai gaw nang hte tsan nga u ga, ga ntsa ting a tara agyi wa gaw dingman ai hte galaw na n rai ni, ngu nna tsun wu ai. Dai rai nna, Yehowa gaw Sodom mare hta e dinghpring ai masha 50 hpe ngai mu yang, dai ni a majaw, dai shara ting hpe ngai shalai kau na we ai, ngu wu ai. Bai Abraham gaw, Yu u, ngai nga a ga npu hte dap sha rai nga nngai. Rai timung, nang Madu hpe ngai tsun na ngu nga nngai, dinghpring ai masha 50 hta manga yawng nga nsen, shing rai masha manga yawng ai majaw, mare ting hpe jahten na wu ni? Ngu nna bai tsun wu yang, dai mare hta marai 45 ngai mu wu yang gaw, dai shara hpe ngai n jahten na nngai, ngu wu ai. Bai Abraham gaw, dai mare e marai 40 nang mu na wu ai nsen, ngu nna hkap tsun wu yang, shi gaw, dai 40 a majaw ngai n di na we ai, ngu wu ai. Bai Abraham gaw, nye a madu masin hkum pawt e ngai naw tsun we ga, ndai mare hta marai 30 nang mu hkrup na wu ai nsen, ngu wu yang, shi gaw, marai 30 ngai mu wu yang gaw, dai n di na nngai, ngu wu ai. Bai Abraham gaw, nye a madu hpe ngai naw tsun na ngu nga nngai, dai mare hta marai 20 mu hkrup na wu ai nsen, bai ngu wu yang, shi gaw, dai marai 20 a majaw ngai n jahten na nngai, ngu wu ai. Bai Abraham gaw, nye a madu masin hkum pawt e ndai lang mi sha ngai naw tsun n ga, dai mare hta marai 10 mu hkrup na wu ai nsen, ngu wu yang, shi gaw, dai marai 10 a majaw dai shara hpe ngai n jahten na nngai, ngu wu ai. Ya Yehowa gaw Abraham hte ga tsun ngut jang wa, Abraham mung shi a shara de bai nna wa ai. Ya ndai gaw, anhte a matu mi na hte e tsun ai hte maren, anhte a chyeju ni lu la mat wa na hta e, feeling hte asak hkrung mat wa jang, masha ni nawng nawng bai law ngu hta e, n rai mat wa jang, tinang a feeling hta machyu mat wa jang, Karai Kasang a tsun da ai lam, tinang a ndai hkan nang hkan sa na hkalup hpung ni gaw, anhte gaw ndai hku hkang ga ai, ngu rai ga ai, ngu hpe n rai mat wa, feeling hte hkan mat wa, ndai hku byin mat wa e. Tinang a myit hta, myit pyaw lam hta e mahta mat wa, yang gaw, myit hta e 50, 50 nga ai gaw, 45 shayawm ai, 40, 30, 20, 10 byin nga ai. Yang gaw, matu hku ning n chye di sai, ndai mare hpe jahten kau ra sai. Yang gaw, ya ndai gaw anhte ni chye na, ngai kalang lang myit dai re, anhte mung yawng san poi hpyi ai ga hkrai re ai, yawng jawng yawng san poi hpyi ai, 50 lu yang gaw, anhte 40, 40 lu tim gaw, 45 lu tim gaw, 30, ga saw na e, grai dan na buk dung yawng di jep yu ga, okay, 30 ting yu ga, ndai moderation de sha-awng ga, 20 nga, yang gaw anhte hpe mung, lani mi Karai Kasang gaw dai hku, anhte a makam masham hpe mi shen yu na hku ngu sawn hkrup ai le, kalang na gaw e, Sang gaw, kai, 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 zau hkawng wa rit, wa rit, kai, kai, ya, nang rai sai gaw, kai, kai, ya, amat gade lu a ta? 50 lu, category kaw mung n lawm, 40 kaw mung n lawm, ngan daw 30 re, 30 rai jang gaw, moderation de kai, kai, kai. Sumsing lamu de bai di ga, 30 kaw mung mying n lawm ni, dai 20 gaw rai nga, 20 mung n daw n lawm ai, 10, kai, amat 10 lu gaw n daw, nye a matu n daw, gade daw, daw, amat 10 lu. Amat 10 kaw mung, matu mu rai sai kai, nang gaw htani htana, ndai de rai sa nga lai de. Lap nga nga yang gaw, anhte a asak hkrung lam ni yawng chyip mi rai wa na kun? Ndai mung anhte a matu mabyu hpa kaba langai mi e, mabyu hpa kaba langai mi re ngu, ndai hpe mung, dum mayu ai, tsun mayu ai, ndai hpe mung anhte bai myit dum mai e, ndai gaw bai myit dum mai ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai hta e, dai wa galu lang gaw n tsun ra sai e. Dai gaw, ndai gaw e, Daniela laika kaw mung bai yu dai, dai ni ndai gaw anhte a kashu kasha ni a matu tsang hpa mi rai wa na kun? Dai hpe chyi mi myit dum ai. Daniela laika daw kaba 1, kaji 17 kaw na 20 lapran kaw e anhte bai yu mat ai shaloi, dai kaw e taw, ndai gaw Daniela hte shi manang ni hpe e, bawng rim mat wa ai lam e, bawng rim mat wa ai. Anhte gaw, anhte bawng rim mat wa ai. Dai gaw bawng rim mat wa sha n-ga na me daw kaji 7 kaw bai yu shaloi gaw, abaw i nga jang, Wunuk a agyi wa gaw shanhte a mying lai nna Daniela hpe, Belteshaza, Hanania hpe, Shadrak, Mishaela hpe, Meshak, Azaria hpe, Abednego ngu nna shamying mu ai. Ga saw na ndai hpe e, ya anhte ga de gaw, tsawmra mi htup ai ngu anhte hte e, grai mai sharin na hpa ai re ngu na ngai gaw mu chye lu. Ga saw ndai gaw e, shanhte hpe e, Babylon hkawhkam Nebuhkadneza gaw shanhte yawng hpe e, ndai Yerusalem ni hpe gasat zing la kau ai. Gasat zing la kau ngut ai hpang e, shanhte a Hkalde masha ni a htunghking hpe mahtang sharin shangun mat ai e, htunghking hpe mahtang sharin shangun mat ai. Makam masham htung lai lai mahta hpe sharin shangun mat ai. Dai hta sha n-ga na hpe e, shanhte a mying mi na Yuda mying hpe pyi galai kau ya, galai kau ya, galai shangun kau ya. Rai gaw, ndai zawn re ai nna me e byin shangun mat wa ai rai di pyi naw gaw, Daniela hte shanhte manang ni gaw, mi na shanhte a madung ru jung nga ai, mi na shanhte a makam masham hta e jung ai let e, naw asak hkrung nga ai, ngu hpe ndai gaw mu lu. Ngu shanhte a mying ni galai kau ya, makam masham ni galai kau ya, magam bungli yawng myit mang ai lam ni yawng hpe e galai kau ya, ya anhte hta e byin nga wa dai hku rai nga e, anhte shana Myen mung kata hta nga jang, anhte gaw makam masham n bung ai ni a, ndai myit sawn hpaji lam, makam masham n bung ai ni a labau lasang lam hpe anhte sharin la ai, makam masham n bung ai ni gaw anhte ni bungli bai galaw ai, Hkristan ni, grau na anhte Jinghpaw ni, anhte Jinghpaw mi ni pyi naw gaw e, atsawm sha na, di, salum hpawng pyi n jaw mat ai le e. Rai gaw, anhte a myit yu hpa lam, anhte a myit na tinang kadai re ai ngu ai hpe, shapraw shadan na matu, hkawm jawng yan dai hpe ngai mi myit lu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e, kachyan sha mungkan masha law law hta na, ndai kaw e, Jinghpaw masha ni kaw e sa ka shangun ai, dai hku na me e, mungkan hpe nhtoi shatoi shangun ai, ndai shaman chyeju mung dai hku jaw ai. Yawng ya ngai kalang lang myit dai re e, ndai America ga du bat ai Jinghpaw gaw shaman chyeju pyi lahkawng lu na tai nga ai. Jinghpaw mying mung naw lawm nga ai, Jinghpaw hku na mung naw galaw nga rai majaw, ya shadang kaw na KBC kata nga, Jinghpaw ni hpe jaw ai chyeju mung ndai ni lu, American ni hpe jaw ai chyeju mung ndai ni lu rai ya, ndai ni hpang gaw lahkawng wa mi lu wa, mi mi mi, njan wa na kun ngu ye, mi na hkaw mi, myit hta e, kanawn manawn nawn pyi nga wa e, lahkawng pyi lu wa na kun. Dai hku sawn ai gaw, rai na, n rai na chyawm n chye le e, hta Karai Kasang e lung na e hkan san yu ra na zawn she dai taw nga e. Dai gaw Karai Kasang ndai ni hpe e, Jinghpaw ni na chyeju sha jaw hkyen ai e, shing rai jang Jinghpaw na chyeju hpe, anhte sa wa mung grai law sai majaw, Jinghpaw nna chyeju gaw, ndai ni hpe n jaw sa nga, anhte di jan lu ai e, anhte nga ni di naw kau lu ai re mata ai la. Jinghpaw u yen de law wa sai re majaw, ndai de marai hkying mi, marai hkying mi gaw, ndai ngai gaw Jinghpaw ni na hkoi tan gaw n jaw sai, American ni na hkoi tan hte jaw na jang, hkying mi na manu anhte htaw nga ni bai lu jan ai le ye, yang gaw, gara hku rai na kun, kalang lang le, dai gaw ndai myit chyam yu la wa le ye. Ya, anhte nhtawm ndai gaw lahkawng, lahkawng lu na hkyen nga. Yang gaw, htam lahkawng lu ai hte maren htam lahkawng mung shakut dan na sai ngu, dai hku kam ai le ye. Yang gaw ya ndai kaw e, sharin la hpa lam kaba gaw, ndai ni na sharin la hpa lam kaba gaw, gara kaw mi kaning re ai makam masham kaw mi rai timung, shanhte ni na Yuda masha, root cause hpe shanhte gaw n shaman, mi na hte dan nan, Hkalde masha ni a makam masham n bung ai mi sharin timung, ake tseng. Dai hte maren du Daniel hta manang ni gaw shan gyit masha ai gaw, kadun hku rai sa de yawng moi na, anhte na ga sai re ai, shan gyit masha na, namlap sha sha na, Karai Kasang gaw hkying hpyi na, dai shaloi masha yawng hta grau ai, shagrau sha-ap rum ai. Dai hte maren sha kadai wa n chye hkai ai, hkawhkam wa a mawmui hpe mung, Daniela hkai ya lu. Ndai zawn re ai ni e, mauhpa lam ni ndai hte byin mat wa. Ndai ni hpe yu yu shaloi gaw, anhte yawng yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw mi na yawng na ndai anhte a prat, shingrai jang anhte a makam masham kunghku, anhte a nga sa pra sa mat wa na kunghku hpe hkawhkap sa wa hte nan hta e, manang ni hpa mi tsun, shinggan na yu na, tinang hpe gade mi kun kun, gade mi manawn manawn, shi kaw rau sa htep sha rai na me, shi hte e rau akyu hpyi sa rai yang gaw, Karai Kasang gaw amyu sha ni hpe shangut la lu na, anhte a gawde ai kunghku, makam masham kunghku, gawde la lu ai, tinang a ja gumhpraw sutgan kunghku gawde la lu ai, hpaji hparat gawde la ai lam hta e Karai Kasang gaw grau ai chyeju anhte hpe jaw na re. Matut na mung anhte hpe Karai Kasang gaw jai lang na re, ngu na me e, ndai n-gun jaw e, ndai chyum ga hta lakap na me e, ndai gaw e, n byin na e. Kadun mi grai galu wa sai. Grai chyeju kaba sai re, na anhte hpe e, Nehemia daw kaba 4 hpe e lakap nna, ni anhte Hkristu asak hkawm sa lam hpe e gaw gap nga ahkying aten hta e, du maw mawn chye, agung alau, anhte hpe amyu myu rai nna, Karai Kasang hta kamsham ai makam lam ni a hkunda hpe e, yawm mat byin mat wa shangun mai ai lam ni hpe e, anhte hpe e, tsun shadum ai. Anhte kalang lang, ndai lam ni hpe anhte malap kaw kaw re i, Satan gaw amyu myu hku na du ai. Manang a manawn masham hku na nga, anhte hpe i myit kaji mat hkra, anhte hpe look down nga rai nga myit i tsun ai gaw i, anhte hpe yu kaji, anhte galoi mung byin na n re law nga hku na, dai hku na yu kaji kau hkrum shangun ai lam ni zawn zawn re gaw, anhte hpe i shawng lam de jasat sa na matu, English gaw discouragement nga i, n-gun kya nga shangun ai, n-gun jaw na malai, anhte hpe tsun jahpyak ai lam ni zawn re ni, dai a na lam hpe sawng wa sai nga jang gaw, jahkrit shama nga i myit ni sat kaw na, madang shanhte hpe sa gasat ga nga daram du hkra rai wa, threatening nga nga English kaw gaw. Dai zawn e, ni byin wa ai hta, anhte myit kaji mat ai hku n re sha, anhte hpe e n-gun ja ya nga ai Karai Kasang Yehowa nga nga ai. Dai hte matut madi akyu hpyi hte tatut hkrang shapraw na lam hpe n-gun atsam jaw ma wa ai. Anhte hpu kawa sara Dapbang, Reverend Doctor, Reverend hte hpe tsun shalawm gaw, Doctor Dapbang Zawng Hkawng hpe grai chyeju kaba sai hku re, anhte ta hpawk kaba dum nna me e, anhte shagrau la ga, anhte hpawt na de gaw, anhte nawku ngut ai hpang de i, tinang personal de nawk nga na re, hkying 6 gaw i, hpawt na de gaw, hkying 6 gaw hpang du hkra di ga de i, nta wa shat ni wa shadu sha la de na, shaloi hkying 6 tup gaw hpang na, hpawt na de na gaw, anhte hkying 13 tup na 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 re. Dai rai majaw, hpawt na de gaw, anhte aten dep sa, hpang jahpa bungli sa ra ai, ma ni ma e jawng sa ra ai rai majaw, hkying 6 tup kaw lu hpang na matu, anhte hpe grai htang kaba tawn na re, dana, masha ma grai law ahkra du sa ya majaw, ma grai chyeju kaba sai hku re, dana gaw kadun dawk ami sha naw rai shi ai, anhte hpe e, dai hpe e, hpawt na gaw, anhte sara kaba hku na gaw, dai ni anhte Hkristu asak hkawm sa lam hta e, gaw gap ai lam hpe anhte galaw nga ga ai hta e, dinghku num ni, dinghku la ni n nga, dinghkrai hku na shagu shaja nga lam ni hta e, Karai Kasang hta mahta na awng dang ai Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hpe, anhte gara hku gaw gap sa wa na ta, ngu ai lam hpe e sara kaba hku na n-gun atsam jaw wa na lam ni nga hku re. Dai majaw, mayat tsun sai hte maren, anhte hpawt ni nawku nga nga re majaw, mana de jaw nya dat ai, ngai mahtang loi ra mat ai ga rai sai. Hpa majaw, yi nga, 2030 ram wa ai gaw, anhte mahkawn bai tai na hkai, sara Zawng Hkawng hpe san yu ai, na lak jet kade ram hkyen ta nga, 2002 daram sha re nga, okay, dai hpang gaw, sara kaba dana de mahtang galai kau ga i, hpawt ni gaw sara kaba mungga ma ang ai, shi anhte lak jet ma jaw na re, loi gaw gadu na re, ya anhte 2000 grai nhtu shi re majaw, anhte kadai mung pru wa mat ga, hpawt ni sha ma naw, anhte IKBC ni gaw, chyeju grai chye shakawn ai nawku hpung ni re ai ngu na ye, hkwa ya mung yawng hkawn ai ngu na di yu ga, lai ma ni hta lai na gaw ye.